chido. Tomando fotos o grabando. Video y fotos. Solo. Sí. ¿Por qué no? Ah, es cabrón, sí, es cabrón. ¿Eh? Ya se acabó el Ya. carbón. Ya, con eso. Un poquito bonito. Un poco bonito. Sí. Ya déjalo todo porque no se todo tan pronto. Sí, sí, sí. Se calentó bastante. Sonríe. Tío, sonríe. Sí, esta vez sí. Sí, bien. Pero que dure un poquito aunque sea lento. Que vaya. Dile a tu mamá que ya está el...